Takhum adar maji wngwi tongkha, haino kes kes wngwi tongkha. Mono bwchwlwi se ma narwk sinai. Hasing bola mosdeng chakhe mar khe thokjago ang. Musu gwnang jat, oro kaisa, oro kaisa. Ih, ko mwkhra. Hello everyone, welcome back to my new video. Haino hai lamsogo norok jotono teisa ani kwtal video o. Khe tabuk hinkhe kisa nokhla o khe berwi tongo. Nogo bo borok kwrwi saichung. Ani chwla khe gundak paina hinwi thangkha bazar o. Takhumno charwnani, wakno charwnani gundak kwrwi hinwi. Hinkhe ama bo pisongni oro thangjak ta, aboni bagwi nogo saichung nana simi tongo. Watwi phaimani nokhla rok kepek kepek wngwi tongkha. Kisi nokhla. Tabuk hinkhe ang yang ani mwkhwtwng kaijak gana phaijak ta. Ani mwkhwtwng kaima se bebak musuk chai thangpaikha. Oro hinkhe eko jinga bwthai simi tongo, jinga bwthai thaikha hinwi. Waisa phuru khagwi chakha do. Hinkhe teibo thaijak nugo tini eko. Teibo bisingo tongo hinwi sabla ani bwsai. Ani chwla bo bisingo tongo hinwi sata kotorma wngjak rajak hinwi. Naigena eko eko. Rakha ta. Mono bwchwlwi se ma narwk sinai. Mo simi se norom wngwi tongkha. Khe khwna rok cha sinai. Mono tabuk khakliya hai phano. Mo khe chini hasing kairwmani eko. Ang bai bwlai kholai chajagwi chajagwi se tamo wngwi thangkha naidi. Ang hasing bwlai mosdeng rok chao hinkhe. Hasing bwlai mosdeng chakhe mar khe thokjago ang. Eko oro nukhung saka hinkhe chakumra kaimani, chakumra tongo ta nukhung saka hinkhe. Hasing bwlai hinkhe mar khe motomjago ang. Norokno tini mwkhwtwng kaijak mang se phunukjak sio, ani jinga kaijak bo jinga bwthai thaijak bo phunukkha. Hinkhe tei hasing kaijak rok bo tei chakumra rok bo phunukkha. Hinkhe tabuk hinkhe mo hinkhe ama phatok kairwmani eko phatok bwthai thaijak. Musu gwnang jat oro kaisa, oro kaisa thaise khagwi chajak ta. Tei kaisa tongo do, buphang koite thaijak. Mo hinkhe kora sikonsa hinkhe oro kaisa eko kwtwng. Hinkhe yang hinkhe moso rok kaijak, mo hinkhe moso. Tei biyang phatok buphang rok tongo ta, mo khe moso, mo khe banta, banta. Mo khe ani sobai kairwmani bebak pun chai thangkha. Ani pun bo kwrwi kha, thwi thangjak pun hinkhe to. Mo sobai kwbangma kairwma se bebak musuk chai pai paikha. Oro bo ani chakumra kairwmani bebak thwi thang paikha. Ayang hinkhe naila ani takhum bahai khe thulai tongkha, ang nus nukya. Tabuk khe ang chwla nogo phaijak, tabuk khe takhum adar ma rwsinai, takhum adar maji wngwi tongkha, haino kes kes wngwi tongkha. Ih, ko mwkhra. Mwkhra phaikha chini nogo aro. Takhum adar chana muchungbai kes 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 wngwi tongkha. Ih, kotei masa hinkhe adar chapegwi tongo. Ayang wak bo kichik kichik wngwi tongkha. Koita tong sadi ani takhum. Bini loge loge thangkha. Bini loge loge thangkha. Ang le adar rok rwi maliya tabuk aswk. Hinkhe kasamung rok khai maliya hinkhe ang khe aswk bo mang se nokni samung ma khai tabuk ani bwsai. Wngkha. Wak no rwliya. Thaliba. Koi kg twi phaiba nwng gunda? Gunda koi kg twi phai hino? Hingke tamo boro thang phaisla hingke nwng? Ma, nwng boro? Are gunda mel thukmani tuphaiya kupu. Are, are hinwi kok bo dati samya khe. Hingke tamo khai tong sla, hingke nwng boro tong sla. Ang tini phone charge riya. Ang tini phone charge riya, pura daily daily game thwngo, phone charge rikhe. Bazar thangwi bo gundak simi, gundak bo toi phaiya, kun phan toi phaiya, ani bono chajaknai bo toi phaiya. Bwrwi masa nai, bwrwi masa nai ni, bwrwi rok nai khe sadi bo. Eko, mini bagwi single bo. Yang, nang khe tamo mwnwi tong sala? Bini bwrwi nugwi tong sidi. Good morning, guys, phung kaham. Oi. Tabuk khe phung aisisri phaijak kisa himna hinwi lama o. Watwi bo kisa kisa phai tongo tini. Aswk ni simi. Ani chwla khe tabuk phano se thumani bwsai kho bo nogo. Chwng ama bai simi bwsai phaijak. Ama hinkhe yang thangkha, hinkhe yang phaijak, tabuk hinkhe yang thangwi tongo. Tabuk hinkhe nogo kiphilwi tongo ta ang. Tabuk khe ang nogo phai sokphaikha. Takhum rok haino kesa kesa wng tongmani ani phiyokjakya kho. Ani chwla bo tabuk bachaya kho hinkhe tabuk bono ang sochana. Tabuk thunai nai. Bwsa diba? Tam bujiya no. Bwsa di. Bwsa di gunda bising gunda rok tisa jaya. Bwsa di takhum ada rwna nangno. Mai rok tongwi diba miya ang mai chai miya nwng bo chai miya. Bwsa di. Wana nai. Bwsa di ba. Bwsa di phai di. Bwsa di. Sele o. Ta khe brush rok khlai gana, brush rok khlai mwkhang suwi. Bo khe tabuk bus bwchaya kho, bwcha di. Ang brush khaina gana di. Tabuk hwnkhe mwkhang sui phaikha, ani chwla khe tabuk bachaya kho, janala tala khulugwi rwgana. Bwcha di, masa bwchaya. Bwcha di, norok phano ne. Hwnkhe tabuk mwkhang rok sui phaijak, hwnkhe mwkhang rok hui nagana. Hwnkhe tini ni video khe ang o jaga mwthak sinai, hwnkhe norok bai teisa next vlog malai sinai. Bye bye.